Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Aku menyembah Engkau, Tuhan dan Pencipta yang tersembunyi dalam Sakramen Maha Kudus. Aku menyembah Engkau karena seluruh karya tangan-Mu yang menunjukkan kepadaku betapa besar kebijaksanaan, kebaikan, dan kerahiman-Mu, oh Tuhan. Engkau telah menganugerahi keindahan yang luar biasa bagi seluruh dunia. Dan semuanya mewartakan bagiku betapa indahnya Engkau. Walaupun hal-hal ini hanyalah pantulan semu dari Engkau. Keindahan yang tiada tara. Dan walau Engkau telah menyembunyikan diri-Mu dan merahasiakan keindahan-Mu, dengan diterangi iman, mataku dapat melihat Engkau dan jiwaku mengenali Pencipta-Nya. Kebaikan yang tertinggi bagi-Nya dan hatiku seluruhnya tenggelam dalam doa penyembahan. Tuhanku dan Pencipta-Ku, kebaikan-Mu menguatkan aku untuk berbincang dengan Engkau. Kerahiman-Mu melenyapkan jurang yang memisahkan Sang Pencipta dengan ciptaan. Kesempatan untuk bercakap-cakap dengan Engkau, oh Tuhan, sangat menyenangkan hatiku. Dalam Engkau, aku menemukan segala sesuatu yang diinginkan oleh hatiku. Di sini cahaya-Mu menerangi akal budiku, memampukannya untuk mengenal Engkau dengan lebih dalam lagi. Di sini pancaran rahmat-Mu mengalir dalam hatiku. Di sini jiwaku menimba kehidupan kekal. Oh Tuhanku dan Pencipta-Ku, hanyalah Engkau saja melebihi semua karunia, memberikan diri-Mu sendiri bagiku dan mempersatukan diri-Mu dengan seluruh ciptaan dengan mesra. Oh Kristus, biarlah kepuasanku yang tertinggi adalah untuk melihat Engkau dicintai, dan pujian serta kemuliaan-Mu diwartakan, terutama agar kerahiman-Mu dihormati. Oh Kristus, biarlah aku selalu memuliakan kebaikan dan kerahiman-Mu dalam setiap saat hidupku, dengan setiap tetes darahku dan setiap degup jantungku. Izinkanlah aku diubah menjadi sebuah himne pujian bagi-Mu. Ketika aku ada dalam ranjang kematianku, semoga denyut akhir jantungku menjadi sebuah himne cinta yang memuliakan kerahiman-Mu yang tak terhingga. Amin.